ايه رايك؟ Verið þið velkomin okkur í úrslæðileik A-liða. Við erum að hefjast leikur Breiðablik og Fylkis. Og líkt og í öðrum leikum dagsins munum við heyra íslenska þjóðsöngin áður en áfram er haldið. Og við skulum hlýða á þjóðsöngin.
Já, þá allt til reiðu hérna á Káa vellinum þegar Fylkir og Breiðablik leiða saman hesta sína í úrslitaleik A-liða. Þetta er stærsti leikur mótsins. Og hér er allt undir. Alveg frábær stemming á svæðinu, fullt af fólki, frábært veður og hér eru allir að gera sitt besta. Komnir til að hafa gaman. Það eru Fylkismenn sem hefja leik, Gunnar Jarl Jónsson með flautin í munninum og leikurinn er hafinn. Það er spilað 2:15 mínútur eins og venjulega á þessu móti og ef jafnt er eftir venjulegan leiktíma eru þrjár vítaspyrnur á lið og það eru Fylki sem fá aukaspyrnur strax á fyrstu sekundunum. Breiðablik gerðist brotlegir, smá peysutog. Það var leikmaður númer 10, Daniel Djuric. Og það eru Fylkismenn sem að halda boltanum og við skemmtilega stuðningsmenn Blika. Þeir eru gríðarlega fjölmennir Blikar á svæðinu, 180 strákar, komu í 17 liðin frá Breiðablik. Gríðarlega öflugt úlíkastarri á Breiðablik. Mjög, og þeir eru að spila í úrslitum hérna þriðja eða fjórða árið í röð. Var gaman að segja frá því að skemmtilega leikið þessi piltur. Hann brýst í gegn, leikmaður númer 13, Anton Logi. Og hann er að leika í þriðja sinn í röð í úrslitaleik aðliða enninum átunu. Gerir aðrir betur, ekki vissum að neitna við þetta á rekordinu hjá sér. En Breiðablik er með boltan. Og það eru Fylkismenn sem að standa af vörnina og reyns í innkast. Og það er þá Djuric á Anton og Fylkismenn reynsa. Aftast í leikmaður Blika heitir Veigar Elí. Þetta eru allt miklir íþróttamenn. Kannski til margs um öflugt starf hjá Breiðablik að þá komust Fylkismenn í úrslitaleikjum að vinna Breiðablik 2. Já, og hér kemur stúkusendingu, þetta er færi og það er 1-0 Breiðablikur og konur yfir. Það var Daniel Djuric sem átti stóðsendinguna á Kristján Nökkva. Gaman að segja bara því að Kristján Nökkvi spila líka úrslitaleik alveg að fyrra. Og er á yngra ári, þetta er ótrúlegt. En hvernig sem því líður, þá er staðan 1-0 eftir 2 mínútna leik. Kristján Nökkva þykir gott að spila akkur, enda uppælinn hérna. Já, hann er uppælinn hérna þessi strákur og Djuric vinnur boltan, smá klaufugangur í vörn Fylkis og hann kemur með sendingu og Kristján þeim greinlega leiðist ekki að spila saman en þessi ratar ekki neitt. Er það greinlega að spila saman áður? Já, það mætti ég halda það. Það er markspilna frá marki Fylkis. Það er markmaðurinn Magnús Fjölvarsson sem að tekur hana. En Blikar vinna boltan. Þetta er ekkert smá flottu fótbolti sem bæði lið er að spila og búin að spila á mótinu. Og nei, það eru Fylkismenn sem að vinna boltan af og hreins í innkast. Blikandi leika aðeins með smá vind í bakið. Sólin sest eða farin í bíli. En þetta er góð vörn og þarna vildu Blika fá eitthvað fyrir sinn snúð en ekki dæmt. Gunnar Jarl Jónsson, FIFA dómar með meiru með allt á kristalltæru. Og það er langt útspark og Blikarnir vinna boltan aftur. Það eru Fylkismenn reyndar sem að sækja hérna hratt núna og það er sending inn fyrir. Og bolti, nei, þetta enda bara aftur fyrir endamörk. Og markmaður Blika, Börkur Darri býst til að spyrna boltanum í leik á ný. Það er stutt. Blikarnir þekkti fyrir stutt að spili sitt. Er ekki að nota mikið af löngum sendingum. Hann er enda skallunar í hælum. Sjaldsir mistökana Berki. Hann hefur aðeins fengið á sig eitt mark á öllum mótum. Það er ótrúlegur árangur í 7 leikjum. Það er Djuric. Dæmt aukaspyrna, já, hann að smá peysutói á Fylkismennunum. Og aukaspyrna dæmt. Og þeir spila boltanum, hann kemur sending, eða þetta er hann sennanlega skottilraun bara hjá honum Antoni. Og ekkert kemur út af þessu. Magnús Fjölvarsson býst til að sparka boltanum í leik. Það er stutt sending á Ólaf Rúnar. Leikinn strákur en tappa boltanum á stórhættulegum stað og þetta er Djuric, frábær markvarsla eins og þann. Hann kalla greinilega ekki allt ömmu sína þannig í markinu. Magnús. Hann Magnús. En Blikar halda boltanum. Og það
Það enn eitt innkastið. Og Blikarnir eru með bolta, kemur fyrirgjöf og hvað gerist núna? Það eru hörkufæri, nei en það er ekki að koma boltanum fyrir sig, hann ennþá meðan þó. En Fylkismenn standa vörðina og þeir spila boltanum upp. Eftir upp á topp hjá á Fylki er Aron Ingi Þorkelsson, hann með eitt þarna vinstri fót, við sýnt það á mótinu, sjá hérna. Nei, Fylkismenn lesa leikinn, Blikarnir lesa leikinn vel. Magnús með börkur í marki Blika, spyrnir þessum út af. Það virðist vera að koma ágætis að róa á leik Fylkis eftir þetta marki upphafi. Það menn ætla ekki að marka á sig, annað marka á sig. Nei, það getur verið banabitinn. Nú aðeins eitt marki skilur á milli, það getur allt gert í þessum bolta eins vegar. Mikil hér barata. Er það Ólafur Rúnar í baráttu og Gunnar Jarl með allt á hreinu flauta bara aukaspyrnuna. Og það kemur spyrna fram. Finnur Samherja, en líka þeir umkringjan og hirða honum boltan. Þá það Daniel Djurins. Og hann gefur hann yfir á Kristján. Kristján Nökkvi, markaskorarinn frá því áðan. Hann með hann, leikinn með boltan. Hvað gerir hann? Kemur hann fyrir. En út, þar Anton Logi og hann með skotvettir rétt yfir. Hörku tilraun. Hörku tilraun. En hann rataði ekki á markið þessi. Fylkismenn spila boltanum sínum milli öftustu línu. Blikarnir þrýsta hátt á völlin. Allir á vallarhelmingi fylkismanna úr Árbænum. Og þetta ágætlega gert. Hann heldur boltanum í leik. Og hvað gerist hér? Nei, Blikar vinna boltan. Og það Daniel. Vist greinilega stór bit í sóknarleik. Blika og hann fær aukvæmstbyrnu á. Þetta stór hættulegu staður. Og við spurðum hvað Magnús vill fá marki í varnarveginn. Markmaður Fylkis. Daniel Bísir bara undir að taka hana sjálfur. Andóla í stendur hjá honum, það spurningar að hvort spyrnir á markið, hvort það komi Blikarnir náttúrulega þekkti fyrir þetta stuttarspilin, hvort þið látið vaða rækki, hvað heldur þú? Ég held að þetta er skot. Þetta er skotfæri, þeir setja fjór í vegginn og hérna setja fjór í vegginn og Gunnar flautar og það Daniel sem tekur spyrnuna, hún góð, hún rétt framhjá. Já, það bara, það skotárás á mark Fylkis þessa stundina. Nóg að gera hjá Magnús í markinu. Hann með stutta markspyrnu, flott. Og þeir spila upp kantinn. Blikarnir hrikalega vel skipulagðir og duglegir að pressa. Boltinn hefur verið komin út af þarna. Gunnar Jarl dæmir innkast sem Blikar eiga. Byrja stuðningsmenn Blika, syngja á stuðningsmenn Fylkis, þetta skemmtilegt. Og já, við sjáum kannski alveg þarna niður í horn, en þarna fer boltinn út af og Fylkismenn í innkast. En aftur á móti við sjáum kannski mynda að Blikarnir, þeir bakka ekki, þeir eru bara þrýsta hátt upp, aftast í maður þeir eru á miðinni. Daniel, hann er leikinn með boltan, hann getur gert ímið, hann töfrar maður með boltan, hann gefur hann inn í Finnur Samherja og þetta er út í teginn. Frábær varnarvinna þarna, aukaspennan dæmdi réttilega. Daniel Smári kemur þarna fleygi verð. Bjarga því sem bjarga var. Það aukaspennan. Það er skemmtilega gert, háskaleikur dæmdur. Jú, jú, þetta er réttu dómur. Engin sem mótmæli þessu. Anton, miðjumaður, hérna, Blika, svona hjartaði liðinu, spyrnir hérna út á Gunnar Snæ. Þannig að mæta Fylkismenn og boltinn úr leik. Það ég, Raggi, hvað ætlar að skjóta þessi margir áhorfendur að fylgjast með þessu úrslitaleik? Þeir eru töluvert margir, hér getur verið hátt í 500-600 manns, ekki satt? Já, lágmarki. Það er lágmarki sem er... Ég myndi að segja hátt í 1000. Já, sem umkringja völlinn og gera stemmingunum og upplögunum fyrir strákan sem er að spila hann ennþá skemmtilegri. Þetta er einstakur viðburður. Þetta er stóra sviðið. Þetta er stóra sviðið og þessi guttar, við höfum eftir að sjá nóg af þeim í framtíðinni, það er engin spurning. Ég nokkuð sem það, við höfum eftir að sjá eitthvað sem nöfnum í framtíðinni. Leggið þessi nöfn á minnið, þetta eru flotti guttar. Þetta er framtíðin, er að segja. Þetta er framtíðin. Og þá er það Anton Ingi á miðjunni, hann kemur háan bolta yfir á hægri kanti, það er Gunnar Snær. Hann með skot, þessi reyndar yfir í Lundarskóla og við erum með auka bolta hérna einhvers staðar, hann er kominn inn á.
Þetta er allt eftir kúnstarna reglum bolta sækjarði standa sig. Það er rétt að vona einhvern enn að fara á sækjansand. Það er einhver okkur öflugur sjálfboðilegur sem að næri þennan. Já. Og Blikarnir, Fylkismenn hafa nú ekki komist mikið í takt kannski við sinn eigin sóknarleik í þessum leik, Ragnar. Nei, það er ekki... Það er eiginlega bara erfitt að halda boltanum. Það eru Blikarnir pressa gríðarlega hátt og gríðarlega hreyfanlegir. Þeir eru öflugur Blikarnir og þeir eru ekki gefa... Fá engan tíma með boltan. Engan tíma. En... Þetta er ekki búið. Þetta er ekki búið. Loka hófið þetta strax á eftir og hér. Þetta var hörku skot sem að Fylkismenn komust fyrir. Kristján kemur með skot og þetta er enn og aftur í enn eitt skildið þarna fyrir áttan. Það eru ýmist gagleg, í nokkuð gagleg skildi. Skemmtilega orðalegur þetta hvað er. Enn eitt skotið í enn eitt skildið. Það tala það? Já, glæsilega. Þetta gott líka. En hvað það? Hér sparkspyrna. Þetta Anton. Hann setur boltan aftur í vörðina. Frábær móttaka svo sem ef maður horfir á það. Blikarnir haldar á að spila vörðinni. Djuric, nei, þetta slök sending og það Fylkismenn sem komast inn í. Hvað gerir hann? Breikar á þá. Hann sloppinn. En frábært útlöp hjá Berki Darra í marki Blika. Hann ætlar ekki á fleiri mörk á þessu mótinu. Nei, hann er sennilega hundfútbolt eina sem að fekka á sig. Ég held það. Já. Það verður ekki, hann ætlar ekki á annað mark á sig. Það ekki spurning. En það Blikarnir spila áfram. Bara í öftustu línu, voða róli. Fylkismenn eru með þrjá í vörninni. Það Daníel, hann leikur á einn. Nú eru konið 3 og 2 og þeir eru stórhættilegir í þessari stöðu. Daníel, hvað gerir hann? Gefur hann út á Kristján eins og í áðan í markinu. Þetta gríða að vel spila hjá hann. Þú sér bara þegar þau komast í þessari stöðu 3 og 2 þá bara gríðarlega hætta. Daníel valdi háréttan kost. Fyrirgjöfinn hjá Kristjáni ágætt en það vantaði kannski bara mann til að ná honum. Magnús með stutta sending út á vörninn og Blikarnir pressa hátt til að leysa vel úr þessu. Nú bara spurning hvor vinnur hlaupið og þetta hann Ellert. Nei. Benedikt Birgir. Benedikt Birgir. En engar teknísku leikmaður. Engar teknísku leikmaður. Við fáum þetta skilaboð það þessu þrjár mínútur eftir þessum hálfleik. Það sem hörkuleik. Hörkuleikur 1-0 staðan, Blikum í vil. Sem að fá hér innkast. Sjá þessar stuðningsmenn, þetta frábært. Og það hann Anton, hann búinn mikið í boltanum, Kristján. Tekur vel á mótunum, Fjölnismenn þjætti tilbaka. Og gera sitt besta að vinna boltan að þeim. Hér Daníel, vá, skemmtilegur snúningur. Og það Kloppi, frábærlega gert. Ekkert dæmt, þannig Gunnar metið og svo hann hefur verið búinn að missa boltan. Hann ekkert að kvarta heldur stendur á fætur og tilbúinn að fá hann aftur sem hann að gerir þetta ekki hér en það skot og hann heldur ekki boltanum. Ó, frábær, þetta var frábær markvarsla, það ekki takt að halda þessu boltið þegar koma svona fastir. Við verum að gefa Magnús kredit fyrir að hafa tekið hérna. Já, engin spurning og skemmtileg sók Blika, ánægð með að þeir skyldu ekkert vera að bíða og væla eftir vítinu, heldur stóður á lappir og heldur áfram. Og aftur ver Magnús, það nóg að gera hjá honum, þetta svo handboltamarkvæðan, hann búinn að koma svo. Ó, enn, já, og aftur, já, skúið, þetta. Ó, nei. Þetta hlaut að enda á einn veg. Þetta hlaut að enda á einn veg. Það þurfti eitthvað undan að láta. Það þurfti eitthvað undan að láta og það Anton Logi. Og þeir fagna með sínum fjölmörgu stuðningsmönnum. 2-0 Breiðablik. Frábært, frábælega gert. Greyið Magnús sem var búinn að verja. Hvað var kominn á 3 skot í þessari sókn? Já, frábælega varið allt saman en það var Anton Logi sem hitti þarna í blá hornið, óverjandi og staðan í þjónum 2-0. Nú þurfa Fylkismenn að vakna, fara að sækja á bolta, þarna var boltinn á milli. Gunnar Jarl bendir leikmönnum að halda áfram, það Tómas. Hann gefur hann inn út á Kristján á kantinum. Kristinn fyrir ekki við og aftur á Tómas, nei Tómas missir af honum og Fylkismenn fyrir til. Og nú að spurning hvað Benedikt gerir. Og Benedikt gefur hann hérna inn á, flott tækling hann það. Hér eru Blikar enn og aftur í stöður sem við könnumst við, þeir eru fannir að sækja ansi mikið. Og Daníel, hann mundar skotfótinn. Nei, gefur boltan, Daníel, getur við leikmann, tekur 1-2 á og gefur hann síðan. Þetta bara frábært að sjá og það
og tæmt mínúta eftir það síðan fyrri hálfleik. Það er sem stór skemmtilega úrslitaleik N1 mótsins 2015 í aliðum. Breiðablik Fylkir, staðan 2-0. Og hér kemur hotspinnan, hún góð, en enginn til að skalla hann. Það eru Fylkismenn sem snúa vörn í sókn og taka hér innkast á eigin vallarhelming. Þetta verður seint sagt að vera stór hættulegur staður, en þetta er allavega innkast. Og þá kemur þríflauti frá Gunnari sem þakkar að það komin hálfleikur. Stuttur og laggóður hálfleikur, staðan 2-0 fyrir Breiðablik. Og þeir eru með Pálmann í höndunum hér í úrslitaleik aliða. Gríðarlega skemmtilegu leikur. Þá erum við mættir þetta aftur. Allt til reiðu í seinni hálfleikinn. Þjálfara liðina búin að messa við sínum mönnum. Eða hrósa þeim eftir bora liðina þeir velja. En Blikar geta ekki verið annað en sátti við eigin frammistöð sem af er. Fylgir sem að spila með örlitla golu í bakið. Það ekki mikið. Aðeins, en húsið tekur kannski mestu gjóluna. Og hér eru það Blikar sem byrja með bolta. Þeir halda boltanum eins og þeir von og vísa. Tómas og Anton og misjöndan sendingu sem að Daniel kemst inn í, en Anton bara áttu jakst þvílík tækling. Þetta er Bólaður. Það var boltanum á stóra til þess að Tómas mundar skotfótinn, en þetta er fer í vardamann Fylkis sem að kemur honum áfram og aftur tilbaka. Það eru Fylkismenn verða kannski að sýna sitt rétt andlit í spilinu. En Blikar gefa þeim ekki eina sekúndu, það með engin mistök koma. Það eru Blikar búin að vinna boltan, hér kemur hættur og sending og smá óða gott. En þetta enda þannig að Magnús Hansa var knöttinn. Hann er búin að hafa von og vísa. Hann er búin að hafa marga flotta markvörslur í leik. Hér er að Magnús enn og aftur sem að hann sama knöttinn. Hann er búinn að hafa nóg að gera í dag. Og Blikarnir halda boltan. Það er Tómas. Út á Anton sem að stingur inn frábær sending, þvílík markvarsla. Það er alltaf boltanum ennþá, þeir bara ná ekki boltanum á þetta getur bara nei rétt framhjá og hotspinna varða heillinn. Þetta var hörkusók, sástu þessa sending. Glæsilegir. Já. Við höfum ekki gleyma því að þetta er yngjör hans 12 ára gamlir. Já. En samt alveg stórkostlega lúknir í. Gæðin eru svakaleg. Og það er hotnið og Fylkismenn reynsir innkast. Spurning hvort að þið ná að nýta innkastið betur en hotnið. Og það kemur núna. Það taka það stutt. Og mundar fyrirgjáfafótinn og hotspinna. Það væri nú
ég nú reyndar ekki að halda tölfræði en ég nú vissum að Fylkis menn hafa engin blíka sig að vera 60-70% með boltan í leiknum. Það engin spurning. Og þjálfari Fylkis fær nógkyrast að rennum hotspinnan hún kemur hér. Og Fylkis menn bæja hættunni frá í Billy. Skemmtilega gert. Og aukaspinnan dæmd á blika á að Gunnar beitti hagnaðinu fann aðeins. Og flautaði sem aukaspinnuna vel gert hjá honum. Og þá það Fylkismenn og þeir bila stutt. Blikandi eru strax konur í pressu, þeir fá ekki frið með boltan. Þeir fá ekki eina mínútu og þeir vinna boltan Blikar. Mikil harka í þessu og það Anton. Nei, hann er ekki að gera sér mat úr þessu. Þetta mjög mótur staðar með boltan. Bolturinn, bolti komin út af. Bolturinn. Bolturinn komin út af. Thomas! Og þetta koma Fylkismenn, þeir eru ekki að spila boltana líka. En Anton er snöggur til. Thomas pressar, Thomas vinnur boltan, en vel gert þarna og aukaspinna dæm. Aukaspinna dæm, Jarlín með allt á hreinu, allt undir kontról. Ef þú sér núna eins og Fylkismenn sem eru undir, þeir eru ekkert að bæta í sóknuna þó að þeir séu undir. Þeir alltaf greinlega bara þrýst á kannski skyndisóknir eða bara getur sóknumanna sinna. En það virðist vera ansi fáliða frammi hjá það. Það ekki mikið að gerast. Nei, þetta er eitthvað. Sjá til. Já, hér hann. Óskar kemst og fær, nei, hann bað hotspinnu, Jarlir, það segir markspinnan. Já, Blikarnir halda bara boltanum, þeir hafa ekki þessum sem að stressa sig. Þeir eru tvön og lifir, þeir eru með Pálmann í höndunum og gullpenningurinn blasir við. En þá það Blikar. Uppkantinn, eins og svo aft áður, leikur á einn. Nei, vinnur hann aftur velgjart Fylkir. Halda að fá raukarspinnu, þetta er greinlegt brot. Greinlegt brot og þá spindlaður upp. Það spurning hvaða taktik þeir taka þarna, heldur það verið fyrirgjöf eða stutt sendingar Ragnar. Ég ætla að skjóta á skot. Þú ætla að skjóta á skot, já. Þeir eru með örfættan Anton þarna. Og hér kemur sendingin. Og þetta er skallað frá. En aftur vinna Blikar boltan. Þetta er einfalt hjá þeim, þeir eru hreymanlegir og alltaf laus maður. Frábærlega gett hjá Kristján. Og aftur, hann heldur nú minn á eða hvað, hann er spark, nei, ekki dæmt. Og innkast, já, Bjarni missi sem í sök og Kristján mikil íþróttamaður og ekki að biðja neitt. Hann treystir dómaranum eins og við hinn, frábærlega gert. Þá er það Anton. Rottó! Bjargaði línu þarna. Hún þyngist bara sók Blikana, þær eru líklegri til að bæta við en Fylkir þar hérna. Og en sjáum hvað setur. Skemmtilegt löngsending sem endar út af. Var hafinu á Breiðabliks aðdáendum? Já, fjölmargir áhorfendur eins og við nefndi áður. Gaman að fylgjast með þessum guttum spila og Raggi. Þeir eru, ég segja þessu töluvert betri en við tveir í fótbolta. Já, við tveir til saman. Já. Hver veit þeirra? Þetta er æðislegt og hér er það Blikar enn og aftur. Nú er að Anton, hann er búin að mikið í boltanum, finnur, nei, reynir að finna Djuric. En tekst ekki. Frábær hugsun og það var að markspinnan og spurði hvort hann takki langan eða stuttan. Magnús er fann að drífa sig. Hann er fann að drífa sig, þeir sjá mínútin að telja niður og bronsið, nei, silrið. Er líklega að þeirra nema eitthvað stórkostlegt breytist í spilamennskunni. Þetta er Gunnar Snær með skotið sem er rétt framhjá. Halli! Kristján! Vel gert hjá Antoni. Hjartaði í liðinu á Anton. Og þetta hattar hjá honum Berki Darra í markinum. Hann er snöggur að koma boltanum í leik og það er bara stutt eins og venjulega. En þetta komið fyrir hann í sendingu og innkast. Já, þetta er svolítið samanspittin hjá þeim. Raggi, þeir spila bara í vörðinni, finna klufu, hreyfa sig á bolta. Og áður við vitum að hafa þið fætt liðið þá ofalega völdin að Fylkismenn eru konir í stökustu vandræðin. En hvað er það? Þeir
eru bæði flottir með og án bolta. Já, heldur betur. Og þetta hann. Hann Sverrir. Og Anton. Og með stungusendinguna. En þetta les Fylkis vörðin eins og opna bók og undan í boltan. En Djuric er sterkur. Og hvað gerir hann? Hann með kominn einn á auðan sjó. Og hvað gerir hann? Út í teginn með skot. Rétt framhjá. Rétt Hörkuspilari Djuric. Hörkuspilari. Fylkismenn leita að framherjanum sínum sem er í strangri gæslu. Hann er að leita hann uppi. Já, hann er í strangri gæslu, þess að við vorum að sjá sáum á hann í eliðarleik. Einn uppi, sáum aður. En það hefur ekki verið að skila hingað til. Nei, ekki hingað til. Og þá halda blikandi í boltan. Það er gaman, væri gaman að sjá einhver telja sendingana þeirra á milli áður en þeir fá skotfærið. Þær eru örugglega á annan tug í hvert einasta skipti. Það er ekki mikið einstaklingsframtök þannilega séð. Þeir eru að spila sér lið. Þetta er komin ein. Þetta eru það tvær. Þrjár. Fjórar. Og sjáum við þetta. Þetta er gullfallegt. Læsilega spila hjá drengjum. En frábær markvarsla. Frábær markvarsla. Eins og svo oft á þeim. Magnús er algjörlega halda fylgismennin í þessum leik. Já, algjörlega. Gamla góða mítar að boltinn ferðast hraðar en þú sjálfur og algjörlega við hérna. Þeir eru bara að spila sig framhjá í gegnum fylgismennina og eru að fá fullt af flottum færi. Nú bara spurningar nýta þau. Og hérna er ennþá Magnús. Magnús hans sem að knöttinn. Og fylkismenn spil út og vörði. Þetta er vel gert. Þeir eru konur á siglingu. Nú spurning að finna samherja. Nei, þetta væri á erfitt fyrir þá. Blikarnir snöggir að umkringja þá með boltan. Og það er erfitt að reyna að spila upp á þessu. Nú spurning hvað hann gerir hérna einn gegn tveimur. Frábærlega gert. Og hann að minnka muninn. Já. Þetta var eins og svo kvöldu þruma úr heiðskýru. Þetta á Benedikt Birgir Höggjálsson, gríðalega teknísku leikmaður sem var að leka á tvo blika og þeir eru skyndilega komnir inn í leikinn. Ragnar, það var ekkert sem bendi til þessa. Alls ekki neitt. En svona er fótboltinn skemmtileg íþrótt og við erum að fara að fá hörku lokamínútur. Fimm mínútur, segja það var okkur, fimm mínútur eftir. Já. Það getur margt gerst í fótboltan á fimm mínútur. Heldur betur. Vinnarmenn! Vinnar! Okkur myndir nú ekki finnast það leiðilegt að fá vítaspyrnu keppni þeirna. Nei, þetta væri, alltaf að við fáum spennandi ókamyndu, við getum þakka fyrir það. Og það eru blikandi síma hótt, þeir vilja greinilega, þeir ætla að bæta við. Og hér, þetta endaði hliðarnetinu. Þetta var ekki, þetta mátti litlu muna að blikandir bættu við marki staðan 2-1 í úrsta leiknum. Nokkrar mínútur eftir að þessari skemmtun og þessu móti, enn eitt móti 2015. Og blikandir halda boltanum, þeir eru rólegir, þeir eru yfir. Þeir vilja ekki missa niður þessa forystu sína. Það er ástæða fyrir að Fylkir er í þessum úrslita leik. Þeir eru til alls líklegir og geta gert þessa hluti eins og við gerðum áðan. Gríðarlega barátta hérna. Já. Það er alltaf ekki að gefa neitt eftir. Ekki Tommu. Þetta er úrslaleikur rakið allt undir. Frábær stungusendur heim eftir. Nei! Glæsilegt spil hjá Breiðablik. Djuric klárar þetta að hætti hússins. 3-1 er staðan og þetta finnum lóttu að tryggja hinn fræga og frækna sigur. Frábærlega gert að Daniel og frábær sending. Inn á öllu var núna að koma leikmann úr 21 á Fylki. Það er hann Máni Hilmarsson og hann á afmæli í dag. Mikill bara á því angst. Já. Og óskumann við þetta innilega til hamingju með daginn. Því miður stefnir ekki í gull í afmælisgjöf, en það er silfur. Já, gott silfur gull í betra getur hann hugað sér við. Það sagði einhver einu sinni. En leikurinn er nú ekki búinn. Nei, nóg eftir. Og það er Djuric. Og hann fær hann smá. Og hann kemur sér skotstöðu. Hann er að klára þetta, Ragnar. Þvílík framtak hjá Daniel Djuric. Og blikarnir þeysast inn á völlin til að fagna með honum. Það spurði hvað þetta er sagt.
Já, við vorum að þarna gæsluminn, þá kann komið þeim út af. Þetta kom með að laupandi gæsluminnir. Já. 4-1. Þetta var erfið loka mínúta. Heldum betur. En það verður ekki tekið að fylgistrákunum, þeir eru hérna í úrslitaleiknum og búin að spila stórkostlega þessu móti. Já, heldur betur. Það er ekki sjálfgefið á þessu stærsta móti landsins að komast í sjálfan úrslitaleikinn. Já, eða þess að Gaupi sig. Móðir allra móta. Móðir allra móta. Þetta er, það er spurning. Stuðningsmenn Blika eru orðnir ansi broslegir og tilbúnir að fagna hérna á hliðarlínunni. Enda lítið eftir og þeir bíða eftir flautinu. Nú stoppa Gunnar leikinn, hann hefur meiðst markaskorari Fylkis, Benedikt Birgir Hrafnkelsson. Við heyrist öllu að Blikarnir hafa tekið söngæfingu á leiðinni norður. Já. Þessi hluti af Copacabana, stuðningssveit Blika í Pepsi-deildinni. Ó, skemmtilega gert það, það er dæmt aukaspenna, þetta er hárrétt hjá Gunnari og Fylkismenn flýta sér að taka hana, en Djúnut sér staðan upp aftur, vinnur bolta bara löglega í þetta skipti og þá er brot við á honum og hann fær aukaspennu rétt fyrir það vítandi. Þeir taka strax, nei, Bjarni stoppar þá. Og Djúrits býr sig sennilega bara undir að skjóta sjálfur, hann er búinn að taka einn aukaspenni í dag, hún fór rétt yfir. Ég ætla að skjóta á hann að þessi endi í netinu. Hann langar í þrennuna. Hún langar í þrennuna. Heldur betur. Þrenna í útlutuleik ennið mótsins er ekki afmæli. Þetta er að fá eiga boltan. Eða var kannski bara að gefa honum boltan. Við gefum honum boltan. Nei, að missir hann Magnús í markinu, en hann með bjarga fylgismenn. Ég held að það sé bara hér með ákveðið. Já, ef hann skorið þrennuna. Já, þá fær hann eiga boltan. Já, þetta er svolítið skemmtilegt. En þetta er markspyrna. Já, hann fór aftur fyrir. Þetta er flott sending. Jarlín er með gott auga, hann veit alveg hvað hann er að gera. Heldum betur. Einn besti dómari landsins, einn af þeim. Og þá er að fara að líta á klukkuna. Hér kemur það. Blikar eru enn eitt mótsmeistarar í A-liðum árið 2013. Óskum þeim innilega til hamingju með það. Eins fylkismönnum með sitt silfur og drengilega leik. Þökkum kærlega fyrir okkur frá enninu mótinu 2015.